Tātere, tēnā koe, ā, tēnā koe i whai wā ki a mātou i tēnei ahiahi. Tuatahi ake, he aha ia te take e wehe atu ana koe i te mana tōpū o Ngāti Kahungunu iwi? Kia ora e kare, kua 13 tau neke atu ahau e mahi ana i tēnei tūranga. Ki a au kua tae ki te wā e noho ai te iwi ki te arotake i ngā mea i whai hua i roto i te 13 tau kua mahue ake nei, i pēhea te noho a te reo i tērā wā, kei te pēhea te noho a te reo i tēnei wā, he aha ngā mea i whai hua, he aha ngā mea kāre, kāre pea i tutuki, engari kua tae ki te wā e uru mai ai he toto hou, he whakaaro hou, he wawata hou, māna, mā tērā tangata tēnei kaupapa e hari ki tua o āpōpō. Pēhea koe, Tātere, kua, kua rerekē pēhea koe, ā, me wāu whakataunga i tō ara hei whai i tō ako i te reo Māori? Me pēnei taku kōrero, nā taku noho ki raro i ngā marumarutanga o Ngāti Kahungunu Iwi Incorporated ahau i tangata ai i roto i tēnei ao, ā, i whai huruhuru ai ahau, i, i huri ai au ki ngā tōpito katoa o Aotearoa, ā, i mōhio ai ahau ki te tini me te mano o te ao whakarauora reo, nōku te waimaria, nō te mea 23 ōku tau i au ka tīmata ki te whakahaere nei, ā, ināianei e whakatata haere ana ki te 40 tau. Nō reira, koirā pea aku mihi nui ki tēnei mahi āku i ēnei tau. E angitu pēhea ana te whakarauoratanga o te reo Māori i roto i tō iwi? Kua eke a Ngāti Kahungunu? Ah, me pēhea taku kōrero? Me pēnei pea te kōrero, he kua rerekē rawa atu te noho a te reo ki Kahungunu nei i tēnei tau nei, tērā i te āhua o tāna noho i te tau 2010. Kua huri nui mai a Ngāti Kahungunu ki tōna reo, ā, he nui ngā kaupapa kua tūtū haere ki waenganui i ngā hapū, i ngā hapori o Kahungunu, ka mutu, kei te mihia mai a Ngāti Kahungunu e ngā iwi o te motu. Ko ngā iwi o te motu kei te kite mai i te kokenga i konei. Nō reira, e kore au e kī ake kua whai hua te reo i raro i āku whakahaere, i āku mahi. Engari, me, me pēnei pea te kōrero, kua kaha a Kahungunu, kua tahuri mai a Kahungunu, ā, he toa takitini taku toa, me pērā taku kōrero. Ka pai, pai te rongo i tērā. Ā, nō reira, he aha kei mua i tō aroaro ināianei, Tātere? He aha hoki, he aha hoki te take kei te whai koe i aua mahi hou? Ko te reo tonu rā, ā, kua tū nei tā mātou whakahaere e kīia nei ko Kauaka, ko tā mātou mahi konei he whakahaere kaupapa whakarauora reo. Nō reira, ka mahi, ka mahi tahi tonu mātou ki te iwi o Ngāti Kahungunu, engari kua tae ki te wā kia whakaterea tēnei waka, ā, ki te moana nui, ki te moana roa o Moemoeā. Ā, nō reira, ahakoa kua wehe mai ahau i a Ngāti Kahungunu Iwi Incorporated, ko te reo tonu, Tāku kai i te ao i te pō, ko te whakarauora reo, whakarauora tikanga, whakarauora kawa. Nō reira, ko taua āhua tonu rā, ā, engari he waka kē tēnei. Engari ka hono tonu mātou ki te iwi ahakoa te pēhea. Nō reira, ka tiaki tonu koe i a Tā Tīmoti Kāretu? Kāore rānei? Well, koia pea kei te tiaki i a au i ōna wā, māna, māna tērā kōrero e whiu. Engari, ka pai kua puta i a koe te ingoa o tēnā pāpara nō te mea koia tētahi o aku kaiārahi, koia pea tētahi o ngā mōrehu, mōrehu o ngā kaiārahi i a au i roto i tēnei 13 tau, ko rāua ko Pou, engari he nui ngā kaumātua kua ngaro nei, ko aku mihi mutunga ka rere ki a rātou i whakapono mai ki a au, ki tēnei tamaiti i haramai nei i a Ahitereiria, mea rawa ake, Kua huri nei hei whakahaere i te rautaki reo a Kahungunu. Nō reira, e kui mai e koro mā, ko te tūmanako kāre i moumou i a au ō koutou nā hekenga werawera ki a au, ki tā koutou tamaiti. Kāre kore. Ka pai, koina noa iho Tātere, ka nui te mihi ki a koe. Kia ora rā. Kia ora e kare, tēnā koutou.